Agpapaimbag ita iti ospital ti 47 ti tawen na utility worker ti Lapas District Hospital ani Dexter Cañete, residente ti poblasyon Lapas, kalpasan ang nagsagaba ti sugat iti ulo gapo ti panakatagbat na idi malim kalman. Iti investigasyon ti pulisya, madama nga agiinom ti biktima iti pakarsona iti sitio Balakad poblasyon Lapas, kadwa na ti sospek ken ti may sapay nga individual. Aging gadimanon ti saritaan ti biktima ken sospek maipanggep iti daga. Iti kano madama ti inom da, ket natapik da iti panggep iti dagdaga. So dita ni medyo nagpinapilit, siyempre ano makainom iti tao, medyo sa bali mo iti kwada. So dita biglang tinagbat da ito yung suspect da iti biktima tayo. Dagito yung biktima ken suspect tayo mambale ag second cousin da, nutlaeng. Dagos met ati maray ti sospek. Saan met anarekobre iti crime scene ti boneng anausar iti pannagbat. Naitaray iti district hospital ti biktima ken naiyakar met laeng ti sabaling nga hospital. Based mo ti investigation ma'am kasi ti mo lang imbaga na dito yung biktima tayo nga nagpinapilit da panggap lang dito dagdaga. Iti makita tayo ang mga motibo na agad dito kinabartek da siguro ma'am nagpinapilit da panggap iti pinapilit da iti gaputi daga. Nagkadkadmeten ti biktima ang nagpa-interview iti news team. Madaman ti hot pursuit operation ti pulisya kontra ti sospek. Sumango daytoy ti reklamo a frustrated homicide. Agtutuloy met ti palagip ti pulisya. Seknan ti responsable a panaginom ti arak tapno maliklikan ti kaasping nga insidente. Jessica Boreta, Balitang Solid North.